Vabbè passami il video se ce l'hai anche se in inglese magari capisco lo stesso ok no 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 oh codio vado a questo merda dove è andato ok se l'ha ammazzato eh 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 sto merda ecco ecco ma no ma no ma no ma è morto è andato non so io sono ancora infallo E vedo se c'è la luce gialla Ah, fammi vedere Non c'è E' fatto, fai No, ho bestemmiato, non posso metterla sul canale Cazzo, Kevin Grandissima Grande Cazzo, ne hai fatto due tocchettine di merda E io sono morto Non è uscito subito Me l'ha dato Grande, Kevin BIN Cazzo, ne hai fatto due tocchettine di merda Grazie.